Hingai pulau sana musongo o video ngka kiauna kaham eba ke hamyani abuti kono saman ko gya obong kha tabuk je social media Facebook roko o video viral ngai tongkha hingai abono ti angka boma borono kok sana musongo te abon se sekang angka se video upload khlajak norok nukjak khunke screen o kamke nugui tongma khana ang description box o bini link rui renai nor ara habui nainai di te ang norno lasu question khlane nor ana abon answer saima khake comment box o comment khlai share di hinkai ang pulau no video upload khlajak chini sar animesh sawo wansa bosono bhaino jeng norok ni dabi rinai abuti hini chawo norok screen o kamke nugui tongmano ge norok jodi aboni tebo full video naine muchungkhai ke description box o link rijak norok ajaga habui nainai di जों दाबि खायो কোনো জাতি গোষ্ঠীর বিরুদ্ধে আমাদের দাবি নয় जों তিনি গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড ছানো ওয়ানজি তাকুক রগর যারা ক্যামেরা চাক তংনাই যদি তং তংখাই খরক চাপানো kokborok bujikai norok khana di গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড ছানমানি ত্রিপুরান বাগি সিনিসন ছানমানি ক্লাইয়া বাঙালিদের জন্য আমরা দাবি করছি আপনারা এমনটা মেনে নিন hinkai norok kahamge khanawi mankhana chini sar animesh saka jeng chini greater Tripura line mankhanke jeng norok ni bangla wansa bosong norok ni bagibo haino jeng kaisa norok no dabi rinai norok abo wan suginadi abuti hini saka hinkai bini o kokno khanawoi kabama borokno khana tokjakliya te kabama borokno question khlakya te social media jaga rogo bahaino bono kok sungmung ongkhorka animesh sarno hinkai norok screen o kahamke photo nugui toma khana o photo no amsake viral khlaijaka bhage himba onek borokno question khlakya oboda norni greater Tripura line wansa thuruksa baida norok je greater Tripura line tubunai aboda norok ni thansa motha abuti hini kabama borokno question khlakya do hinke tabuk Tripura motha se wansa te thuruksano tububui abuti ke thansa khlaimani norok chajakliya hinkai norok agio Ipft rok haino wansa thuruksa robai Ipft habai thansa anglaimani tongmla hinge norok taba ani kono khanai wansu kana Ipft rogle bufuru wansa thuruksa bai abuti ke habai tonglaikeba bufuru photo bujak tong hinge nadi norok screen o kahamke norok no hinge purup sara kok saimeya hinkai norok screen o kahamke nugui toma khana norok abono nugui tam sanamosung norok sajawnai abo agini lajak photo hinge khanadi purup hinge purup nung jodi proman san gaike jesa agini phono jesa kothuk pano nono proman karui ma phununai hinkai ang abono jotono sanamusungo norok bahino kahamke khanai wansukdi tabuk norok screen o nadi Tripura motha bo tongo tei Ipft be haino tongo hinge borok khoroksa je party khlai tongo borok bai tamo different tongkha tamo salaijama tongkha o jagabo wansa tongo yang te kesa jaga bahino wansa thuruksa tongo hinge same to same jotono 50 to 50 kebono kom hini sanan ko gya te dol drop nor kahamke khanadi je tabuk Ipft ni demand tamo Tripura line hinge o jaga to suru Tripura saroni je manthai line je jaga tomoni abo manani kokse sajago hinge o jaga thuruksa wansa tamik phakeba abo kaisa norok wansudi hinge te kaisa tongoyang Tripura motha hingai yangni demand hinge tamo Tripura line ni sepano kotor greater Tripura line hinge yango tebo line kotor manani jaga abuti hini sajago hinke o jaga wansa te thuruksa borok ni ke tamo len tongkhaba borok ke tamo Tripura sa abuti ja hinke tabuk norok ani kokno khanawoi khana tokjak yapono ongui tongkhana tangi hinke angbo saimono je wansa je thuruksa borok agini simino phaijak borok agini simi tongo jeng borno narikna nangu abuti hini angbo saimono hinke je jeng tabuk Ipft Tripura motha abuti hinyawoi thansa khlai samung khainani ang o kokno toise tini o video no ma khlaisiu tei baksa borok ba salayu Tripura motha o thuruksa bai wansa bai abuti kera norok ni greater Tripura line tubunai hinge yang Ipft ba haino buisalayo norok bahage thuruksana daboi Tripura line tubunani koksa hinkai ang abono sanamusungo wansa te thuruksa
borok jodi Ipft no hamjaka hingke borok a jaga phano tongthung jodi borok Tripura motha o phaina hingke a jaga phano tongthung kok hingke abo se jeng Tripura sa jeng je thansa tongmani abo nasigui walaiye bulai toklai khai abo bulai ke chaya kalayo jengbai jengse thelaimani bulaimani kalayo alka dofa bai ke kaham ke tongmani abo tam meaning kalai kheba norokno sak wansugui naji alka dofa bai hingke kaham jengbai jeng hingke nok sebalayo bulayo abo kono kaham dangkha ba aboni bagui norok jesa party phano khaladi jengbai jeng kono dino yakta ti saladi ani o video ni meaning abono last kok norok screen o kaham ke nugui tongmano kaisa jaga tongo Tripura motha te kaisa jaga tongo Ipft hingke Ipft te Tripura motha borok ni tam different tong norok ano comment box o comment khlai sadi tangi hingke Ipft bahno wansa thuruksa habo te Tripura motha bahno wansa te thuruksa habo hingke abono baksa boroka viral khayo wansa thuruksa tangi hab aboda norok ni Tripura line aboda norok ni gerata Tripura line hingke norok abono te tam sanamuchung comment box o comment khai sadi hingke norok screen o kaham ke nugui tongma khana je question khlaimani aboni answer norok saiman dong hake comment box comment khlai sadi jate nini comment nugui te khorsa borok siwui saimana wngthung aboti kahake comment khlai di।